Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau cov phooj ywg tag nrho sawv daws. Hnub no Nkauj Ntsuag no yuav muab ib zaj neej neeg coj tuaj piav rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg no muab tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Tus niam tsev ntawm no nws hais tias, kuj tsis tsim nyog kuv yuav muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej coj tuaj piav los yog coj tuaj hais li no. Tam sim no kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj laus lawm. Kuv txiv no ces nws muaj hnub nyoog li 70 tawm xyoo lawm. Kuv niam no ces twb yuav muaj 70 tam sim no thiab. Ces nkawd ob leeg kuj tseem nyob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yog ib khub niam txiv los yog ib khub nkauj nraug tau sib yuav nyob rau teb chaws Nplog. Kuj tsis paub hais tias puag thaum ub thaum i ne, es nkawd ua nkauj ua nraug ne, yog vim li cas kuv txiv ho mus tham tau kuv niam thiab, kuv niam ho nyiam tau kuv txiv thiab, es nkawd ho sib yuav tau thiab. Nkawd kuj los yug tau tsib tug ntxhais peb tug tub. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj peb tug ntxhais ua ntej mas muaj peb tug tub, ces rov qab muaj ob tug ntxhais. Ces kuv yuav piav me ntsis tias thaum peb nyob rau teb chaws Nplog, thaum kuv loj li xya yim xyoo ntawd kuv txawj txawj nrog kuv niam mus de zaub noj zaub npua ua kuv niam luag mus txiav taws ev dej tej. Kuj txawj txawj mus pab kuv niam ev me dib me taub tej lawm thiab. Ces kuv pog thiab kuv yawg thiab peb cov phauj thiab niam hlob txiv ntxawm lawv, lawv kuj hais tias, yog koj niam xwb os, koj niam thiaj tseem nrog koj txiv nyob thiab, twb yog koj niam siab ntev ntev. Nyob li peb tej no ces ntshe peb ua tsis tau li lawm lauj. Peb pog yeej hais ntau zaus rau kuv hais tias, me ntxhais, koj yawg wb kuj yug tau koj txiv lawv coob coob ob peb tug thiab os, tab sis tsis paub hais tias cas lawv ob peb tug hais lus rau poj niam kuj txawj pab poj niam thiab, hais lus rau poj niam kuj txawj hais lus zoo rau poj niam thiab, tab sis koj txiv mas yog wb tsis paub hais tias yog thaum wb tsis nyob ntawd no ces seb koj txiv puas hais lus zoo rau koj niam thiab os. Tas li thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav tsis ntev, yeej tsis hnov koj txiv hais ib lo lus zoo rau koj niam li tiag. Es xyov yog lawv txaj txaj muag es lawv tsis hais rau yus hnov xwb los yog ua li cas li thiab. Tej thaum mas koj niam hais lus rau koj txiv mas noog koj txiv ib yam dab tsi los yog hais lus rau koj txiv mas twb ntev ntev ib me chim ib me tsam lawm lauj. Koj txiv mam teb, ua li no li pem li nrad os. Ces thaum ntawd koj niam ho twb tsis nco qab tias xyov koj niam hais dab tsi thiab lauj. Ces koj niam tsuas teb hais tias, es koj hais dab tsi na koj txiv? Pag tas koj twb hais kuv na, es tam sim no kuv hais rov qab rau koj no ces koj tseem hais tias yog hais dab tsi thiab no ces yuav muab lo lus no los mus sib ceg lauj. Pag tas thaum kuv hais rau koj koj twb tsis teb kuv ces tam sim no ces xyov yog tsis nco qab lawm xyov kuv hais li cas rau koj los no ces sib ceg tas mus li xwb. Ces tom qab no peb loj me ntsis ces peb los nyob peb lawm. Ces yeej hnov kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib sib ceg kawg nkaus li nawb, yeej sib sib ceg. Yuav kom kuv txiv tsis hlub kuv niam no mas yeej hlub yeej pab. Tas li yus ntsia es tos kuv niam ho nyob taus nrog kuv txiv thiab, kuv txiv cem cem kuv niam, yeej tsis hais ib lo lus zoo, yeej tsis nrog luag hnov ib lo lus zoo li. Tab sis nws ho pab pab kuv niam thiab, dab tsi los qhov ua tau ces nws yeej ua, nws yeej tsis tos kuv niam li thiab. Thaum peb loj me ntsis ces kuv txiv pheej hais lus tshawv tshawv, hais lus nthe nthe kuv niam thiab, ces zoo li mus ib yam dab tsi, peb mus ua teb ib hnub ntawd yeej tsis hnov kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib tham li os. Tej thaum mas kuv niam hais lus rau kuv txiv los kuv txiv yeej tsis teb li, yeej yus mloog twj ywm seb puas hnov kuv txiv teb no los yeej tsis teb li mas twb yuav mus txog nram teb ces kuv txiv mam li hais tias, ua li ntawd los mas. Yog ces kuv niam ho tias ua dab tsi na? No ces kuv txiv cem kiag hais tias es pag tas koj twb hais li ntawd ne. Ab, koj txiv, thaub, kuv twb tsis nco qab lawm, pag tas peb tuaj kuv hais li cas rau koj na? No ces kuv txiv cem ces nkawd sib ceg lauj, sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg. Ces ua yuav sib chim ces hnub ntawd ces yeej tsis hais ib lo lus li thiab. Yuav txog caij mus noj su los kuv txiv mus noj tsuag tsuag kuv txiv, kuv txiv rov qab tuaj teb lawm xwb. Kuv niam mam li coj peb sawv daws mus noj mov. Ces noj tag ces kuv niam mam li rov qab tuaj ua teb ces me nyuam rau yus zov. Txog caij los tsev, yog kuv txiv tsis ua ntej no ces kuv txiv lawv qab kiag. Los ces tsuas hnov kuv niam nrog peb cov me nyuam tham xwb. Ces kuv niam los txog ces kuv niam los ua hmo, ces peb cov me nyuam ho mus nqa dej tej ntawd. Tej thaum los txog es kuv niam hais tias, Thaub, es seb koj ua pub qaib pub npua los koj los ua hmo, mas yeej tsis teb kuv niam li lauj. Yus xav zoj tias, ab, puas yog kuv txiv lag ntseg los yog ua li cas cas kuv txiv pheej tsis teb kuv niam li ne? Ib me chim ces kuv niam twb ho mus ua kuv niam hauj lwm lawm lauj, mas nws mam li teb tias, ua qhov twg los tau los mas. Peb cov me nyuam peb sib tham tias, ob, tej zaum tsis yog kuv txiv lag ntseg os, kuv txiv tsis xav teb kuv niam xwb os. Ua ua li ntawd ces peb khiav los rau Thaib teb lauj. Thaum no ces peb twb loj me nyuam hluas nkauj lawm lauj, xyoo 85 uas peb khiav los ntawd na. Peb twb yog me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug lawm lauj. Ces tsuas yog tias tshuav ob tug yau tom qab no es thiaj tseem me thiab xwb. Tuaj nyob nyob tid ces peb tsis ntev ces Meskas ho tuaj xam phaj ces peb kuj ho xam phaj tuaj rau teb chaws Meskas no. Tuaj txog teb chaws no, peb cov me nus muag mus kawm ib hnub ntawd los txog, ces kuv niam tsuas tias, me nab, rau tau mov lawm es nej los noj mov tsuag tsuag tag es mus ua homework es mus saib ntawv es mus da dej yuav mus pw os. Ho kuv txiv mas kuv txiv yeej tsis los hais ib lo lus, nws yeej nyob nws ncig nquj nquas zaum saib TV thiab. Tab sis peb cov me nus muag los txog ntua mas nws sawv tsees. Yog nws tsis mus nyob lub nyas xav mawm, yog nws tsis mus nyob nraum zoov ces nws nkag kiag rau saum txaj lawm, ces nws kaw nkaus qhov rooj rau ces nws mus nyob nws li lawm ntag. Ces ib sim neej es niam xav hais tias peb cov ntxhais ces yog ntxhais, es tej zaum nws ho txaj txaj muag los nrog peb tham ces nws thiaj li ua li ntawd. Peb tug me tub mas yeej tsis pom kuv txiv yuav los nrog zaum los yog los nrog tham ib zaug. Yeej tsis pom kuv txiv lub ntsej muag luag ib sim neej. Qhov yuav pom kuv txiv lub ntsej muag luag es lub plhu luag ces yog thaum muaj cov qhua los cov kwv tij los los yog cov neej tsa los yog cov qhua nyob rau sab nraud no ces nrog kuv txiv tham no ces tej thaum no ces kuv txiv kuj luag thiab, kuj pom kuv txiv luag kuv txiv zoo siab thiab. Tab sis yog tias peb cov nus muag ces yeej tsis pom, yuav los zaum kiag tias, o, cov me tub thiab cov me ntxhais los yog kuv cov me nyuam, hnub no nej mus kawm ntawv, nais khu hais dab tsi rau nej es kawm tau dab tsi thiab dab tsi, hnub no nej mus kawm txog dab tsi. Sim neej no yeej tsis pom kuv txiv los noog ib zaug li ntawd li. Ces muaj qee zaus kuv yeej tau noog kuv niam hais tias, niam, ua cas kuv txiv neb nyob ua ke los yeej tsis pom kuv txiv neb sib tham li? Koj zaum saib TV lauj no ces kuv txiv mas tsuas pom hais tias nyob qab daus los yog hais tias mus nyob tom txaj xwb, es ua lub neej zoo li no xwb, es koj puas nyuaj siab thiab os kuv niam? Kuv niam ua kua muag poob dawb vog hais tias, me ntxhais, ua tsis tau li cas lawm es lam nyob xwb os. Qhov kuv lam nyob no nws kuj tsis cem tsis ntaus yus thiab, tab sis mas yeej tsis tau nws ib lo lus zoo li. Puag thaum peb nyob teb chaws Nplog es nej tseem me me, los txog rau hnub no nej yeej pom tau hais tias nws yeej tsis nrog kuv tham thiab, nej los nws yeej tsis nrog nej tham li. Kuv tau hais rau kuv niam hais tias, niam, txhob tu siab os. Tej zaum nws tsis nrog koj tham, nws tsis nrog peb tham los hauv nws lub siab, tej zaum nws yeej yuav hlub peb hlub koj thiab os. Tom qab no ces peb kuj mus muaj neej lawm. Kuv peb tug me nus ntawd los lawv kuj muaj neej lawm thiab. Muaj ib tug ces ncauj lus tsawg tsawg, tab sis ob tug ntawd no ces ncauj lus ho tsis tsawg li ib tug ntawd no. Thaum peb cov me viv ncaus peb mus ua neej tag, ces peb peb tug me nus ntawd los kuj muaj nyab tag li lawm thiab. Ces ua li kuv cov nus thiab kuv cov nyab hais os, peb lam nyob ua ke li no xwb os. Peb cov me tub me nyuam ua hauj lwm Lawv los zom zaws tsev mas kuv txiv paub hais tias ub peb los lawm lauj. Ces kuv txiv tsis tawm nraum zoov ces kuv txiv nkag tom txaj lawm ntag. Kuv tus nyab hais rau kuv hais tias, Ntsuab, kuv niam hluas nraug los nyob tau ib lub xyoos no, laj pom lawv cov txiv tub los zaum ib zaug los nyob ua ke li os. Rau tau ib pluag mov mas yog txiv los zaum ntawm rooj lawm ces tub yeej mus zaum tom xauv fas xwb. Ces yog hais tias tub zaum ntawm rooj lawm ces txiv yuav tsum hais mov ces txiv mus zaum tom xauv fas xwb. Lawv cov txiv tub ces lawv yeej zoo li no xwb. Kuv ob tug nus yuav poj niam ua ntej ntawd, yuav kiag tau xwb ces kuv txiv yeej hais kiag li no na, Kuv yuav poj niam rau nej lawm, nej xav nrog kuv nyob los ho nyob, nej tsis xav nyob nej khwv koob nej, nej yuav tawm hnub no tag kis los kuv tsis cheem nej li nawb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd no mas kuv tsis paub tias yog vim dab tsi thiab. Peb yug tau peb tej me nyuam mas yus hu kiag mus hais tias, Niam, neb puas nyob tsev os? Yog neb nyob no ces wb vauv wb yuav mus me ntsis hauj lwm, wb coj me nyuam tuaj rau kuv txiv neb zov. Thaum ntawd ces peb niam yeej teb kiag, peb niam yeej tias, Tuaj mas, koj txiv wb nyob tsev xwb os. Yus coj kiag me nyuam mus, mus txog ntua mas peb txiv yeej hais kiag hais tias, Mus dab tsi los maj me ntsis na, txhob mus ntev ntev os, paub hais tias tso me nyuam thiab no na. Tej thaum yus ib nyuag mus ntev zog los yog mus kwv mus tij tej yus mus ntev zog xwb, ces yus los txog ces nws yeej mus pw nws, ces me nyuam nyob me nyuam, yeej tsis saib tej me nyuam li. Ho tej thaum ces nws yeej mus nws lawm ces yog hais tias cov hlob nyuag loj zog xwb ces nws yeej hais tias, Nyob na, koj niam thiab koj txiv lawv cav mus ntev ntev tsis txawj los li ces nej nyob nej, nim no yawm txiv mus ib pliag yawm txiv los na, es nej cov hlob saib cov yau os, luag tej tuaj txhob qhib qhov rooj na, es yawm txiv mus los. Ua ua ob peb zaug li ntawd ces tsam yus yog niag khaub ntxhais xwb es lawv tsis xav zov yus tej me nyuam. Tab sis kuv peb tug nus los zoo ib yam nkaus li. Ua li kuv cov nus hais os, yus twb muaj 40 tawm xyoo no los tej thaum yus mus txog yus hais tias, Ob txiv, yuav qhov khoom no tuaj rau kuv niam neb noj thiab cov me nyuam nco nco neb, coj cov me nyuam tuaj saib neb. Ib chim mas mam teb kuv tus nus hais tias, Ua li os. Tej me xeeb ntxwv khiav tsuag tsuag mus rau nws lub xub ntiag mas nws tias, Ub, tsuav txhob los coob coob rau yawg, sov sov yawg li os. No mas nws yeej zaum nws xwb, nws yeej tsis rub tej me xeeb ntxwv ib zaug li. Peb cov ntxhais cov me nyuam los yeej tsis ncawg nkawd li. Ncawg niam tais me ntsis xwb, ncawg peb niam me ntsis xwb. Ho cov tub, peb tug tub, ob tug tub uas muaj me nyuam coob coob li tsib rau leej ntawd ces cov me nyuam los thab ncawg pog thiab yawg nkawd, thab ncawg peb niam thiab peb txiv nkawd hlo li. Ces lawv tsuas paub tias lawv muaj niam tais thiab yawm txiv xwb. Tej thaum yus ntsib tias, Me tub, phauj noog koj es koj puas nco pog thiab yawg nkawd na? Yus cov nus cov me nyuam yeej teb kiag tias, Peb thab nco peb grandma thiab grandpa nkawd a, peb thab nco, nkawd twb tsis nyiam peb es peb nco peb niam tais thiab yawm txiv lawv xwb. Ces cas zoo li no yus cov los zoo ib yam thiab, yus cov los ncawg yus niam pog txiv yawg xwb. Hais txog mus tim niam tais thiab yawm txiv mas, mus mas lawv tias, Ub, mus peb twb tsis paub nyob es, grandpa twb tsis nyiam peb es, peb mus txog es grandpa cem cem peb thiab, lawv twb tsis nyiam peb, peb laj laj nyob mommy, peb mus nrog peb yawg thiab peb pog nyob xwb. Ces tam sim no ces peb cov me nyuam ces twb loj nto nkauj nto nraug tag. Kuv ob tug me nus ntawd ces hais lus nthe nthe, kuv ob tug nyab thiab coj tus xeeb ceem tsis txawv peb txiv kiag. Ces muaj ib tug mas hais lus mas ib me chim mas mam teb thiab. Mas lub ntsej muag los yog nws lub plhu mas ua li nyab hais os, yeej tsis pom lub ntsej muag los yog yeej tsis pom lub plhu es yuav nyob tau luag ntxhi ib zaug li lauj. Tej me nyuam noog peb tus nyab hais tias, Mommy, ua cas peb pom daddy mas daddy lub fej daddy lub plhu zoo li yawg thiab xwb tiag? Nyob tib lub chim chim ho nws yeej tsis luag rau leej twg li. Kuv muaj kuv ob tug nus ces coj ib yam li peb txiv thiab. Ho muaj ib tug no mas nws lub plhu ces nws nyob nws ces yeej ua lub plhu quaj zaws tas li xwb, rau qhov tias peb txiv no mas, kuv yawm txiv no mas, yog nws nyob nws xwb mas nws lub plhu mas yeej zoo li uas nws yeej chim tas tiam neej, nws yeej chim tas li xwb na. Yeej tsis muaj ib lub sij hawm yus ntsia kiag yuav ua lub me ntsej muag luag ntxhi li. Ces peb txiv los yog kuv yawm txiv no ces nws lub me plhu ces nws nyob nws ces yeej tib lub plhu chim chim ho zoo nkaus yeej lub plhu mas yeej quaj zaws xwb os. Ces zoo li no ces kuv ib tug nus ces zoo li ntawd kiag ntag no. Kuv ob tug nyab ntawd los yeej tsis tau ib lo lus zoo li, hais lus mas yeej nthe li nthe nthe li nthe thiab xwb. Ua li kuv ob tug nyab ntawd tseem hais os, ntuj, phauj, tsob txiv ntawd txi yuav poob tsis deb kiag li os, poob kiag ntawm ko taw xwb. Es zoo li no xwb ces txhob mus hnov luag tej txiv hais lus zoo rau luag tej os. Thaum ub peb twb pom hais tias peb niam es peb txiv yawg yeej tsis hais ib lo lus zoo, es nws twb pom ntsoov li ntawd los ua cas tam sim no nws laus zog ces nws coj tsis txawv peb txiv yawg kiag li thiab tiag. Ces nws coj zoo li ntawd xwb, tab sis ntawm nws cov me nyuam no ces nws ho hlub, nws ho los nrog nyob tau ua ke. Cov me nyuam mus kawm ntawv ib hnub los txog los nws kuj los nug hais tias, hnub no nej mus kawm ntawv puas nyuaj, lossis yog nais khu qhia dab tsi rau nej. Tam sim no lawv loj loj lawm los lawv mus ua hauj lwm los txog los kuj los nrog lawv zaum tias, nej mus ua hauj lwm los txog lawm es puas sab os, kuj txawj los ua zaub ua mov, kuj los zaum tau ua ke, noj mov ua ke, kuj tsis zoo li uas kuv yawm txiv los yog tsis zoo li peb txiv ntawd. Es ua li peb tseem hais rau peb txiv os, txiv, ua cas koj tsis raug zoo rau peb es koj tsis kam nrog peb nyob ua ke, koj tsis kam nrog peb tham, noj ib pluag mov ua ke? Es cas puag thaum ub neb tseem hluas hluas neb ho npaj siab yug tau peb coob tag npaum no, es kuv niam neb ho yug peb los ua dab tsi na? Es peb xav xav nrog koj nyob, xav xav coj koj mus noj ib pluag mov, xav xav nrog koj zaum ua ke, nrog koj tham los thaum twg yog tias koj zaum qhov twg, ces peb cov nus muag los yog tej xeeb leej xeeb ntxwv los nrog koj zaum ces koj sawv khiav xwb. Es yog ua li cas os txiv? Twb ntev lawm ib me tsam mas nws mam hais tias, xyov a, nyob ua ke los tsis paub tham os. Tab sis nws nrog nws cov phooj ywg tham mas ub, txawj tham kawg, tham mas ncauj pawv puab pawv puab xwb lauj peb txiv na. Txawj tham kawg li thiab, tham luag tham luag tham luag. Kuv cov nus thiab peb tseem hais tias ntuj, peb xav tau peb txiv lub suab luag thiab peb xav tau peb txiv lub ntsej muag luag ntawd los nrog peb tham los nrog peb zaum ua ke ib zaug. Ib tiam neej tsuas muaj ib zaug xwb, es cas peb tsis tau peb txiv lub ntsej muag luag thiab lub suab luag ntawd los nrog peb cov nus muag nkauj muam nraug nus nyob ua ke ib zaug. Tab sis puam chawj kawg yus txiv yeej coj li ntawd ces kav liam xwb. Ces tam sim no ces peb txiv ua ua li ntawd ces tej tub tej nyab, tej ntxhais tej vauv los kuj tsis tu siab thiab, tab sis cia li muaj qhov hais tias tsis sib raug zoo thiab muaj qhov ntshai. Ces nyias nyob nyias li lawm xwb, muaj ib pluag noj pluag haus mam tuaj sib ntsib. Tej thaum ces peb niam nco nco peb ces peb niam kuj hu hais tias, me nais, kuv laj laj nyob es nej tuaj tos kuv mus nrog nej nyob peb hnub os. Yus mus tos kiag yus niam, yus tias niam, koj laj laj nyob los? Me ntxhais, laj laj nyob li os. Nyob tim tsev los koj txiv mloog koj txiv xov tooj cua ib hnub ib hnub ib hnub xwb. Tej thaum yus hais tias koj txiv, tua koj lub xov tooj cua es nrog kuv tham thiab es kuv thiaj tsis laj laj nyob. Tsis muaj lus tham dab tsi, es nyias nyob nyias mos es pheej yuav tham thiaj nyob taus los, es tsis tham nyob tsis taus li los? Koj twb muaj koj xov tooj ne, laj nyob kuj qhib xov tooj cua mloog los as. Tej thaum kuv niam tias thaub, mloog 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 tej ntawd los tsis xav mloog li lawm thiab es tua koj lub xov tooj es los wb tham os. Thaum hluas los koj twb tsis nrog kuv tham kiag li. Tej me tub me ntxhais, tej vauv tej nyab los koj twb tsis nrog lawv tham. Tej me xeeb leej xeeb ntxwv los koj twb tsis zov lawv li es lawv twb tsis ncawg koj. Koj sim xav hais tias wb los laus li no lawm, twb tsis muaj ib tug xeeb leej xeeb ntxwv tuaj saib wb, twb tsis muaj ib tug me tub me nyab los yog ib tug me ntxhais vauv es yuav tuaj nrog wb nyob los yog yuav nrog tau wb nyob na koj txiv. Ua li kuv niam hais os, yog tiag ces lub sij hawm no ces twb yog lub sij hawm yus los laus yus so lawm os. Kuv niam hais li ntawd, kuv niam quaj quaj, kuv niam niam tias ntuj, me ntxhais, thaum hluas los yeej tsis tau koj txiv ib lo lus zoo, thaum laus li no los yeej tsis tau koj txiv ib lo lus zoo. Lam hais tias tsis hais lo lus zoo los, los laus li no lawm es lam kam ho tham lus ua ke thiab thiaj tsis laj laj nyob thiab. Ces ua ua tej me tub me nyab, tej me ntxhais me vauv, xeeb leej xeeb ntxwv tu siab tag. Peb niam thiab peb txiv nkawd ces nkawd kuj yuav tau ib lub tsev ces nkawd kuj nyob nkawd thiab. Cov tub cov nyab sawv daws hais tias niam thiab txiv, neb twb los laus lawm, thiab kuv niam los muaj muaj mob ces neb mus nrog peb nyob es cia peb sawv daws ho los tu neb. Yeej tsis kam kiag li thiab. Ces nyob tau ob peb xyoos tom qab no, ces kuv niam muaj ntshav qab zib thiab ntshav siab ces kuv niam tsis tshua tau lawm lauj. Ces kuv niam yeej meej meej pem thiab os, tab sis kuv niam yeej tsis tshua tau li lawm ces nws tsis xav tu kuv niam kiag li. Ces tej thaum kuv niam hais tias thaub, kuv tsis muaj zog, tej me khaub ncaws ntau ntau lawm, koj mus ntxhua khaub ncaws os. Kuv niam hais tag ces kuv niam yeej paub hais tias nws yeej tsis teb kuv niam thiab no. Ib me tsam ib me chim ces nws mam li hais tias, es koj yeej tsis muaj khaub ncaws hnav li los cas na, es koj ho yuav kom kuv ntxhua na? Tsuas hais li ntawd xwb. Kuv niam hu tuaj rau yus hais tias me ntsuab, es yog nej khoom no ces tuaj pab ntxhua koj txiv cov khaub ncaws os. Ua li os kuv niam, ib pliag saum no es vauv wb mam tuaj. Yus mus txog ntua ntawm qhov rooj mas, qhib kiag qhov rooj mas kuv txiv pom kiag yus xwb mas, ua, tuaj los? Yus hais tias txiv tuaj, nyob zoo os kuv niam neb na. Tsis teb yus li lauj. Dub nciab tsis nkag tom txaj ces nqa kiag khij ces tsa kiag tsheb ces lawm li xwb lauj. Ces mus mus ces ib chim ces hu xov tooj los rau peb niam hais tias, es lawv mus tsev los tau na? Tej thaum yus niam hais tias lawv tseem nyob no ces nws yeej tsis los tsev li ntag. Nws tseem los los nws los cuaj tsheb nraum zoov mas nws yeej tsis los hauv tsev li ntag. Ces kuv peb tug nus hais tias niam thiab txiv, kuv niam los twb tsis taus li lawm thiab, koj los koj kuj laus lawm thiab, es muab neb lub tsev muag es los nrog peb peb tug tub no leej twg nyob los tau. Nws yeej tsis teb kuv peb tug nus ntawd hlo li, ces tau ob peb hnub ces nws mam teb tias muag los muag mas, tsis muag los koj niam twb nrog tsis tau kuv tu lawm ces muag los muag. Thaum muab lub tsev ntawd muag tag ces nws yeej tsis kam los nrog peb tug nus ntawd nyob li. Ces no peb cov ntxhais hais tias niam thiab txiv, yog neb tsis kam nrog peb tug me nus ntawd nyob no ces neb tsib tug vauv no seb neb nyiam nrog leej twg nyob no ces neb los nrog peb nyob, neb los laus lawm thiab. Kuv niam los kuv niam twb tsis taus li thiab, kuv niam yuav mus kuaj hoo maum tas li thiab, neb los nrog peb nyob. Ua yus, cov tub los yeej tsis kam mus nrog nyob, peb cov ntxhais los yeej tsis kam los nyob thiab. Nws yuav mus xauj nws ib lub tsev nws nyob nws xwb. Hais tsis tau li ces mus xauj ib lub apartment rau, muaj ib hoob pw rau nkawd nyob. Ces nkawd mus nyob nyob tau ib ntus, ces nws yeej tsis tu kuv niam kiag li. Tej thaum kuv niam sab sab nws sawv ntxov tsees los, ces nws sawv los nrhiav tsuag tsuag nws noj tag nrho. Ces kuv niam hais tias, Thaub, kuv noj tsis tau, haus ib qho zaub tsuag lossis yog ua ib qho kua dias ib ntsis kuv noj. Ntuj, niam ua qhov twg? Ua li kuv niam hais os, yus niam tos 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 pw, es yus twb tsaug ib ob tsig zog yus mam li sawv los yus tias, Thaub, koj twb ua laib lawm los? Yeej tsis teb yus li, nws xuav nws kuj kaub nws lawm nws lawm xwb. Yus xav tias, ab, niag tsov tom Thaub ntawd nws ib txwm yeej tsis teb yus, tej zaum nws yeej ua tau los. Yus niam nkag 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 sawv los saib ntawm qhov cub pem tej xeej, ab tsis pom tsam nws muab ho khwb, nws ho muab coj mus ntim cia khwb hauv taub yees lawm. Mus xauj hauv los tsis pom qhov twg. Thaub, es koj puas tau ua ib qho kua dis los yog hau kuv qhov zaub tsuag rau kuv na? Yeej tsis teb yus li, ces yus yeej paub tau hais tias ab ntshe nws yeej tsis ua. Ib me tsam ces yus tshaib tshaib plab ces yus hu rau yus cov ntxhais, ces yus cov ntxhais mam yuav khoom tuaj. Yus cov ntxhais mam hais tias niam, koj nyiam noj dab tsi os es peb yuav tuaj? Me ntxhais, tsis xav noj dab tsi li os, es tuaj ua ib qho kua dis thiab hau ib qho zaub tsuag rau kuv xwb os. Yus mus txog ntua es yus mus nyem nyem tswb, es kuv niam los qhib tsis tau qhov rooj mas peb txiv los txog ntua peb txiv qhib kiag, Ua, tuaj los, muaj dab tsi tuaj na? Yus hais rau yus txiv hais tias txiv, twb yog kuv niam hu hais tias kuv niam tshaib tshaib plab no, yuav ib qho khoom no thiab tuaj ua kua dis thiab hau zaub tsuag rau kuv niam noj xwb os. Dub nciab dua ntais tod lawm xwb. Yus tuaj ua rau yus niam noj tag, yus muab ua ib co muab khwb rau hauv taub yees, yus yeej paub hais tias yus txiv yeej tsis ua. Ces yus mus tsev ces yus tias niam, kuv ua ib qho cia hauv taub yees es thaum twg koj tshaib plab no ces koj maj mam dig pas los es koj los muab noj nawb mog. Es wb mus tsev los. Kuv niam mas yog zoo tib qho tias kuv niam muaj kuv niam peb tug nyab thiab kuv niam muaj peb tsib leeg ntxhais. Ces ua li hais ib tug tsis tuaj los ib tug tuaj, ces kuv niam zaub mov noj los yog me khaub ncaws tej ces yeej tsis tu li thiab os. Tej thaum kuv niam hais tias thaub, sov sov kuv li, koj pab mus tso dej tuav kuv mus, kuv yuav mus da dej os. Es pab mus tso dej, kuv tsis muaj zog zawv kuv cov plaub hau li, koj zawv. Thaum kuv niam hais li no tag rau nws, ces kuv niam yeej paub hais tias xyov nws yuav coj kuv niam mus da dej los tsis coj, nws yeej tsis teb. Nws twb mus tso nws dej tag, ces kuv niam nyob kuv niam thiab, ces kuv niam twb tsis paub li. Ces ib ntsis nws los txog ces nws los nthe tej niag suab tias, tsov tom pog laus, koj twb tias koj yuav da dej no es cas mus tso dej ntev tas no es koj tsis los li na? Niag tsov tom xuaj, nws zoo li ko ces kav tsij mus nyob tim tsev laus xwb los mas. Kuv niam hais tias thaub, es thaum twg koj tseem siv mus tso dej na? Kuv yeej hais rau koj tiag los mas tab sis koj twb tsis teb kuv ne. Es kuv twb tsis paub hais tias koj twb mus tso dej tom dab da dej lawm no lauj. Ntsej muag laus no koj, ntsej muag ruam no koj yog tsis da ces tsum. Ces kuv niam hais tias ab, maj mam tuav kuv mus mas los. Ntsej muag dub nciab fee hlo tam sim ntawd ces lawm li lauj, ntho nkaus khij ces lawm li lawm xwb. Ces nyuaj nyuaj li ces peb sawv daws los ua ua hauj lwm thiab, cov nyab thiab cov nus thiab peb cov ntxhais cov vauv peb yeej hais rau kuv niam tias niam, yog koj kam no ces koj los nrog peb nyob es tseem nrog cov tub cov vauv peb sawv daws leej twg nyob los tau, es tsuav koj nyiam nrog leej twg nyob los tau, los nrog peb nyob es peb mam tu koj. Ces kuv txiv cem cem, kuv txiv yeej tsis pub los li na. Txawm yog cov tub nyab los yeej tsis pub, txawm yog cov ntxhais vauv los yeej tsis pub koj niam los li. Yog hais tias nws tsis kam nrog kuv nyob, nws yuav nyob ces mus nyob tim tsev laus xwb. Peb sawv daws hais rau kuv txiv hais tias txiv, kuv niam nrog koj nyob es koj twb tsis kam tu li ne, es kuv muab los nrog peb nyob es peb ho tau tu thiab, peb ua zaub ua mov, peb muab kuv niam da dej tu kuv niam los as. Tsis txaj muag rau lub teb lub chaw los cas, kuv tseem nyob ntawm no na, es ho yuav los nrog nej nyob tau li cas na? Ob, yuav hais li cas los twb qaug kuv txiv li. Hais kuv niam ces kuv niam tias cov me ntxhais thiab cov me vauv thiab cov me tub me nyab, kuv niam xav xav los nrog nej ib tug twg nyob, es nrog ib tug nyob peb hnub ib tug nyob ob peb hnub los koj txiv phem phem li ces koj txiv cem cem kuv ua hnub ua hmo ces kuv ib siab mus nyob tim tsev laus los es thiaj zoo koj txiv siab. Peb cov nus muag es peb sib hu es peb teem mus nrog kuv txiv tham, peb tsis pub kuv niam mus nyob tim tsev laus, peb tsis kam. Peb hais rau kuv txiv tias, txiv, Koj xav li cas? Neb muaj peb tsib leeg ntxhais, muaj peb leeg tub diam na. Es yog vim li cas txog thaum kawg no no ces ho yuav muab kuv niam xa mus nyob tim tsev laus? Kuv txiv mas yeej tsis teb li, kuv txiv ntsej muag dub nciab, kuv txiv lub plhu mas liab zus liab zus. Ces yus ntsia ces ua yus lub plhu ces yees zus yees zus ho zoo nkaus plhu quaj li xwb lauj. Tsis teb li ces peb cov me nus muag tias ntuj, kuv txiv ces ntshe yuav yog ob peb hnub tom ntej no mam teb peb xwb os. Ces kuv niam hais rau peb hais tias cov me nyuam, nej txhob tu siab, nej txhob xav li cas. 90 pes tsawg los koj txiv yeej tsis pub kuv nrog nej ib tug twg nyob li ces koj txiv yeej xav kom kuv mus nyob tim tsev laus xwb. Ces cia kuv mus nyob. Ces mus hais txog cov dab laug, cov dab laug hais tias yawm yij, yog koj tsis xav tu peb tus nkauj tus muam lawm no ces muab rau cov ntxhais cov tub tu, tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv los nws hais tias nws tsis kam, muab mus nyob tim tsev laus mas nws thiaj li yuav mus tu tau, nws thiaj mus saib tau thiab. Nws tsis kam nrog tej tub nyab nyob, tsis zoo mus saib, nrog tej ntxhais vauv nyob los tsis zoo mus saib. Ua yus hais li cas los yeej tsis haum, hais li cas los yeej tsis tau ces cov dab laug los yog cov neej tsa hais li no, ua li koj yawm yij hais los mas, koj yuav ua li cas los ua. Ua li koj hais, neeg yeej yog koj neeg tiag tiag ces puas chawj koj lauj. Nws muab kuv niam xa mus nyob tim tsev laus lawm. Ntuj, muab kuv niam mus nyob tim tsev laus, kuv niam nco nco nws mas. Tej thaum peb cov me nus muag peb yuav khoom mus rau kuv niam noj, peb mus saib mas thawj thawj lo kuv niam twb nug tias koj txiv nyob li cas lawm. Yus nug kuv niam tias kuv niam, puas yog koj nco nco kuv txiv os, es koj tsis xav nyob tim no? Me ntxhais thiab kuv cov me tub me nyab me ntxhais me vauv, hais txog ntawm koj txiv ces kuv lub siab lub ntsws no twb tu los ntev lawm. Kuv lam nug hais tias koj txiv nyob li cas no xwb os. Yus teb rau kuv niam tias, xyov, peb sawv daws ntshai ntshai kuv txiv li thiab. Muaj tej thaum peb yuav txiv hmab txiv ntoo, peb yuav khoom noj nqaij mus rau kuv txiv no los kuv txiv hais tias kom muab tso ntawm qhov rooj. Peb tias ub, khoom noj peb tsis zoo muab tso ntawm qhov rooj pob, es qhib qhov rooj mas, qhib qhov rooj peb nqa tuaj rau koj es koj tau noj. Tso ntawm qhov rooj xwb os. Ces yus tias ab txiv, tso ntawm qhov rooj tsis zoo es vauv wb twb nyob ntawm qhov rooj ntawm no na, es tuaj qhib kiag. Mas nws tuaj qhib kiag qhov rooj mas nws rua lub niag qhov rooj me me aiv xwb mas nws muab cov khoom los. Ces khoom kiag rau nws xwb mas ntuj, yus tseem xav nrog nws tham tias ob peb hnub no ne, koj nyob li cas thiab koj puas tau mus saib niam li cas no mas nws twb kaw nkaus qhov rooj nrov npoog rau li lauj. Yus niam xav zoj tias ntuj, me tub me nyab los niam yug muaj, me ntxhais me vauv los niam yug muaj, es me xeeb leej xeeb ntxwv los coob coob kawg li, ua cas txog thaum kawg es cas yuav tsis pub ib tug twg mus saib nws li. Ua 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 es tej me xeeb leej xeeb ntxwv es tus twg los ntshai yus tag. Thaum muab kuv niam xa mus nyob tim tsev laus lawm ces cov nyiaj uas tu thiab kuv niam cov nyiaj los mus tag dua tim tsev laus lawm, ces tshuav nws ib leeg xwb lauj, ces nws them tsis tau lub niag nqi tsev lawm thiab. Ces tam sim no ces nws los nrog cov tub cov nyab nyob, nrog kiag tus tub hlob nyob ob peb hnub kiag xwb mas tus tub hlob tias, Ob, xyov kuv txiv tsis nyiam kuv los cas lauj, kuv txiv yeej zaum ntawm lub xauv fas os. Nim no kuv mus hauj lwm los txog ntua mas kuv txiv nkag kiag hauv txaj lawm xwb. Kuv txiv yeej tsis kam nrog kuv tham li lauj. Ua txiv tub ib zaug es zoo li no xwb ces kav liam lauj, ntshe nws yeej tsis nyiam yus li os. Kuv tus nus nkag kiag hauv txaj ces nws mloog zoj yog hais tias tsis hnov es kuv tus nus nkawd tham nraum hoob nraum no ntag lauj, ces nws tawm plaws los thiab ntag. No ces yeej nyob tsis tau ua ke ib zaug li. Ces kuv tus nus hais tias, Txiv, koj los nrog kuv nyob es zoo nkaus nyuaj nyuaj koj siab thiab koj tsis paub nyob ces no mus hais tus tub ob es mus nrog tus tub ob nyob. Mus nrog tus tub ob nyob los tus tub ob hais tias zoo li ntawd thiab. Tus nyab hais tias, Kuv txiv coj txawv dhau hwv lawm, zoo li no ces los nyob li no los kuv cov me nyuam tsis paub nyob thiab. Kuv tus nus thib ob ntawd, cov me nyuam hais rau kuv tus nyab thiab kuv tus nus ntawd tias, Ub, mommy thiab daddy, yawg es yawg coj txawv txawv es peb los txog mas peb tias, Yawg, hnub no koj ua dab tsi, koj puas nkees, koj puas noj dab tsi? Mas yawg twb tsis teb peb li. yawg ua lub ntsej muag chim chim rau peb. Tsis tas li no peb los txog ntua xwb mas yawg khiav kiag lawm xwb. Yawg mus nyob nraum zoov, yawg mus dob dob nyom nraum zoov na. Peb mus nrog yawg dob nyom, peb mus nrog yawg nyob nraud mas yawg khiav kiag los hauv tsev xwb. Yawg tsis nyiam peb li os mommy thiab daddy. Ua yuav zoo li no ces tus tub thib ob thiab tus nyab thib ob ntawd hais tias, Txiv, zoo nkaus koj nrog peb nyob, koj tsis xav nyob ces koj mus nrog tus tub thib peb nyob. Ua yuav hais li no rau peb txiv ces tub qaug kiag peb txiv thiab lauj. Aw, kuv niam yug tau nej os, nrog tus twg nyob los tus twg tsis xav yuav li os. Txiv, tsis yog tsis xav yuav koj na, tej me xeeb leej xeeb ntxwv xav xav nrog koj tham, xav xav nrog koj nyob. Koj los nrog peb nyob tau npaum no hnub npaum no hli, peb yeej tsis pom koj ib zaug li. Peb los txog ntua koj tsis nkag txaj ces koj nqa khij tawm plaws xwb. Ho yog tias koj nyob nraum zoov lauj, nraum npev yaj lauj, ces peb tawm tuaj nrog koj nyob ces koj nkag kiag hauv tsev xwb. Es koj coj li no es peb puas paub nyob thiab nws? Ces ua yuav, nws hais tias tsis nyiam nws no ces nws mus nrog tus tub thib peb nyob. Tus tub uas thib peb ntawd no mas ncauj lus tsawg tsawg os. Tus no mas ho tsis heev li ob tug, tus hlob thiab tus thib ib thiab tus thib ob ntawd. Ces tus no ncauj lus tsawg tsawg, tab sis tus nyab tsis nyiam kiag li thiab lauj. Tus nyab hais tias, Txiv, koj niag nkhaus nkhaus li koj, peb ua zaub ua mov peb noj tag lawm os, es ntsis seb koj yuav noj dab tsi koj mam ua koj. Ces tej thaum peb tus nyab ntawd ua tau zaub tau mov noj tsis tag los tej zaub ces muab nchuav kiag tau khib nyiab xwb. Ab, koj muab hlis pov tseg dab tsi na, tsis cia ib pliag txiv noj na? Txawm cia los txiv yeej tsis noj, tsis cia los txiv yeej tsis noj na, koj yeej paub lawm sav. Ces thaum no peb txiv mam li los mus ua peb txiv, nws tshaib ces nws mam li los teeb lauj kaub nws ua nws li thaum uas peb niam thiab nkawd nyob, thiab thaum peb nrog nws nyob nws xav noj dab tsi ces nws ua nws noj nws xwb. Nws yeej tsis hais tias ua kom txaus sawv daws noj li lauj. Ces los nyob ces ua yuav niag nyab thib peb thab nim nyiam nws kiag li thiab. Ces lam los nyob ces ua li os, peb tus tis nyab thib peb ntawd hais os, Ntuj, dhuav tiag tiag li os. Nws zaum ntawm hoob TV lawm xwb ces yus nyob tom txaj thiab yus mus nyob nraum zoov los nyob tsis taus npaum li ntawd thiab. Yus yuav tau los zaum yus lub sofa thiab yuav tau los zaum thiab na. Ces yus los txog ntua ces yus hais rau yus tus txiv tias, Koj txiv, mus wb mus nrog txiv zaum, mus zaum wb lub sofa ib zaug seb. Nyuam qhuav mus txog twb tsis yog nrog nws zaum lawm, zaum sab tim no xwb ces nws sawv tsees lawm ntag. Peb tus nyab thib peb ntawd tias, Tas tseeb tus txiv yawg dab tsi cas mus phem tag npaum no li. Thaum hluas mas xav, thaum tseem ua tau noj tau haus thiab thaum tseem hluas mas xav hais tias thaum hluas. Tam sim no 70 tawm xyoo es twb laus laus li no lawm na los cas lub siab yeej tsis pauv li, lub siab yeej tsis hloov li, yuav mus phem tag npaum no thiab. Txiv na, wb ua los tsis haum koj siab, koj ua los wb tsis noj, nyias ua nyias na. Ho tej xeeb leej xeeb ntxwv los lawv noj lawv yam khoom thiab lawv noj yam koj tsis nyiam thiab ces nyias ua nyias na. Ces ua yus nyias ua nyias noj nyias xwb. Ces niaj hnub nim no ces nws nyob ua khab ua khuav ces kuv txiv no, peb txiv no tseem hais rau tus tub thib peb ntawd hais tias, Tub, zoo li nyab tsis nyiam kuv kiag li ces ntshe kuv yuav tsis nrog neb nyob thiab lauj, ntshe kuv yuav mus nyob kuv lauj. Txiv, es koj yuav mus nyob tau koj li cas na? Es tam sim no koj ho tsis xav nrog wb nyob, koj yuav mus nrog leej twg nyob na? Kuv mam li mus nrog kuv cov phooj ywg nyob. Koj cov phooj ywg twg na txiv? Twb laus laus li ko lawm ces puas chawj mas, lam nrog peb nyob. Ua li peb tsib tug muam no peb tseem hais rau peb peb tug me nus hais tias, nim no muaj ib tug ces ncauj lus tsawg os, neb ces coj zoo li peb txiv kiag li. Ua li nyab nkawd hais os, tsob niag ntoo ntawd ces txiv poob tsis deb kiag ntawm ko taw li na. Es txawm zoo li cas los thov kom neb txhob coj li peb txiv, thov kom neb tsis txhob nrug deb ntawm neb tsev neeg los yog nrug deb ntawm neb cov me nyuam li na. Kuv txiv nyob nrug deb ntawm kuv txiv cov me nyuam heev, thiab kuv txiv tsis raug zoo nrog kuv txiv cov me nyuam thiab. Kuv tsis paub hais tias xyov cas kuv txiv lub siab yuav zoo li no, kuv txiv coj li no li thiab. Yog hais tias nej tsis mloog hais, nej coj li kuv txiv coj ces lwm hnub ces yuav tsis tau chaw nyob li kuv txiv thiab ntag na. Kuv cov nyab mas tseem tias, Ua yog, tsob niag txiv ntawd ces has tsis poob tsis deb los mas. Kuv cov nus kuj tias, Ab, roj ntsha ces tau roj ntsha ces ib nyuag qho yeej phem tsawv li ntawd los mas, tab sis hais txog ntawm cov me nyuam no ces peb yuav coj txawv kuv txiv coj rau peb os. Muaj qee lub sij hawm yeej yws yws thiab los mas, tab sis mas yws hlub xwb ne, yws qhia rau tej me tub me nyuam xwb. Ho yuav kom coj li kuv txiv coj rau peb pab nkauj muam nraug nus no mas tsis coj. Kuv thiaj hais rau kuv peb tug nus ntawd hais tias, Ntuj, niam tsis hais nej peb tug me nus, peb tsib leeg me viv ncaus, peb yeej tsis tau peb txiv ib lo lus zoo, peb yeej mus nyob tsis tau peb txiv lub xub ntiag ib zaug. Peb tsib tug me viv ncaus mas xav tias peb yog poj niam, ho nej peb tug me nus na, es nej yeej mus nyob tsis tau hauv kuv txiv lub xub ntiag ib zaug li. Nej peb me kwv tij thiab peb tsib me viv ncaus ces tiam neej no ces ntshe peb yug los xiam tiam tiag tiag, tsis tau zoo niam tsis tau zoo txiv li. Ces niaj hnub nim no kuv niam kuj tseem nyob rau tim tsev laus na, lam lub koob lub npe hais tias tseem muaj niam muaj txiv no xwb, tsis hais yus cov me nus, peb cov me viv ncaus yeej tsis tau mus nyob hauv yus txiv lub xub ntiag ib zaug thaum me me. Hais tias yuav sov li cas, yeej yog hais tias kuv niam ev thiab kuv niam tu peb xwb. Ces yog li no, kuv zaj neej neeg es leej txiv nyob tsis tau nrog tej me tub me ntxhais, ces kuv muab hais los xaus li no xwb. Peb mam ho sib ntsib nyob rau lwm txoj, sawv daws nyob zoo.